Dwi wastad wedi bod efo diddordeb yn y rhyfel byd cyntaf. Pan o'n i'n y coleg, mi sgwennis i dwythawd hir am feirdd y rhyfel byd cyntaf. Ac mae'r diddordeb wedi aros. Felly pan ofynodd Gwasg Carreg Gwalch yn mi sgwennu rhywbeth am y cyfnod hwnnw, o'n i'n fwy na pharod i wneud. Teitl y nofel ydy Y Gêm, ac mae gêm nid yn unig yn cyfeirio at y gêm bêl-droed enwog a ddigwyddodd a Fora Nadolig 1914 rhwng y lluoedd Brydeinig a y lluoedd Almaenig, ond hefyd mae'n cyfeirio at gemau pêl-droed oedd wedi digwydd yng ngorffennol y ddau brif gymeriad. Yn wedi un gêm nath handwyo y gyfeillgarwch agos a fu rhyngddyn nhw, ac hefyd mae'r teitl yn cyfeirio at y gêm oedd y gwleidyddion a'r cadfridogion yn ei chwarae gan ddefnyddio y milwyr druan fel poniau dwi'n dweud. Mond mwyn iddyn nhw cael chwarae i gêm rhyfel. Gan fod y nofel wedi cael ei gosod yn 1914, oedd y milwyr cyffredin, y hogiau ifanc yma i gyd, oedden nhw'n ddall i hynny i raddau helaeth iawn, oherwydd oedd y clwydda mawr wedi cael ei ddeud, mi fydd o'i gyd drosodd erbyn yr Nadolig. Ond yn anffodus fod ni'n gwybod doedd o ddim. Ac mae'n eitha ironig bod y nofel yn gorffan o gwmpas y Nadolig yn 1914. Ac wrth gwrs oedd yr un y cymeriadau yn ymwybodol bod yna 4 blynedd bron iawn o hynlla mwyaf ofnadwy a ddigwyddodd yn y 20eg ganrif yn wynebu nhw eto. Rywsut neu gilydd, roedd y milwyr wedi llwyddo i glirio digon o le ar dir neb iddyn nhw fedru cynnal gêm bêl-droed o ryw fath. Roedd wyneb y ddaear fel craig oherwydd yr oerfel, a bwndeli o gotiau mawr oedd pyst y ddwy gol. Ond diawch erioed, meddyliodd Tecwyn. Rydyn ni yma, rydyn ni fyw ac yn iach. Mae ddiwrnodolig ac mae gynna ni bêl. A chyn bo hir, mi gawn ni fynd adra. Mae'r rhyfel drosodd i bob pwrpas yn dydy. Ond ydy heddiw wedi dangos hynny? Dechreuodd y gêm ar ganiad chwipan y swyddog Almaenig, a daeth yn amlwg o'r cychwyn cyntaf fod yr Almaenwyr yn dipyn gwell chwaraewyr na'r Prydeinwyr. Wel, chwarae teg, meddai Tecwyn wrth ei hun. Rhyw gasgliad digon chwit-chwat ffwrdd â hi ydy ein tîm ni. Ond tas a hogia nant fychan i gyd yma, buan iawn y bysan ni'n setlo Germans yma. Hwn di'r chwechad tro i mi ennill tyn y nog, a wrth chi beth, mi fyddai'n dal i gael yr un hwb a ges i y tro cyntaf pan ennill i 1990, dwi'n meddwl. O'r holl lobion llenyddol sy'n bodoli dyddiau yma, allai ddeud efo'n llaw ar yng nghalon, mae Gwobr Tir y Nog ydy'r pwysica. Mae'n wobr ar gyfer llen plant a phobl ifanc. Dwi wedi dweud hyn o blaen droion, hyd syffed mysio, ond dwi'n credu'n gry, os da ni'n colli y plant, os da ni'n colli y bobl ifanc, yna mae'n diwylliant ni mewn peryg mawr o bydrwydd, dwi'n meddwl.